richès-la, sé vi-a. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum people, kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Grann-Tè, Bastè, Marigalant, Lésent, Tè-dè-Wo, Tè-dè-Ba, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti chéri, Sendomeng, ¿qué tal la familia? Sent-Lisi, Sen-Vensan, tout Karayib-la, man ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Lamatinik, Ladominik, Larényon, Lagwiyàn, Mayòt, Senpyè é Miklon, Tayiti, tout koté zòt ka gadé nou, nou ka voyé lanmou. Pòtoriko, Miami, New York, Toronto, Montréal, Kébèk, tout koté o Kanada, nou ka voyé lanmou. Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes. Nou ka voyé lanmou ba zòt. 91, 92, 93, 94, 77. Alò, jòdla la, vérité kay tonbé kon kann, en. Bien n'en déplaise à certaines personnes, dans mon émission Anouway, c'est que la vérité, que la réalité, ses effets spéciaux. J'ai commencé en français pour qu'ils puissent bien comprendre. Je n'invente rien. Je ne fais que retracer la dure réalité du pays. Ce que nos frères et sœurs, nos jeunes, les moins jeunes et les anciens, vivent tous les jours. La souffrance, un combat perpétuel. C'est ça la réalité du pays. Il n'y a rien d'inventé, il n'y a pas d'effets spéciaux. Ça dérange beaucoup de personnes, mais pourtant c'est la réalité. Et je tiens à saluer vraiment mes chers compatriotes qui souffrent, qui souffrent, mais qui sont dignes. Car il y a une grande souffrance dans ce pays. Une souffrance qui est inimaginable. Une réalité de tous les jours. Un perpétuel combat. Mais le peuple est là. Quoi qu'on en dise, le peuple est là, en train de se battre tous les jours, jour après jour, pour résister, pour survivre. Vraiment, je tiens aujourd'hui à saluer mon peuple qui a déjà mené de grandes et grandes et grandes et grandes batailles, qui a déjà vu des vertes et des pas mûres, mais qui sont restés dignes. Oui, car mon peuple est digne, mon peuple est valeureux, mon peuple est courageux. Et tout ceci, c'est la triste vérité, mais la réalité. Alors là, je sais que beaucoup sont étonnés car ils pensaient que je ne maîtrisais pas la langue de Molière. Mais oui, je suis allé dans leur école. Ah oui. Ça vous en bouche des coins peut-être, hein ? Je suis allé dans leur école. Mais j'ai choisi de représenter mon île, de représenter cette belle langue, qui est la langue qui a été laissée par nos ancêtres et qui nous représente. Lang an nou, pi bèl mélodi lanmou. Lang an nou. Mimi, lang an nou, sa ki tan nou, mizik an nou, sa ki ka fè nou. C'est bien pour cela que je m'applique chaque jour à défendre notre patrimoine, à défendre notre culture, à défendre notre langue, à défendre ce qui est même, l'essence même de chez nous. Là, derrière vos téléviseurs, devant vos tablettes, devant vos portables, bouche bée. Eh oui, quelle diction ! Comment il s'exprime bien, ce Chicanos ! Car c'est un homme qui a plusieurs facettes, un digne Guadeloupéen qui connaît son île, qui connaît les difficultés de son île. qui connaît le peuple parce qu'il est toujours dans le peuple, matin, midi et soir, et depuis de très nombreuses années. Et aujourd'hui, je tenais à saluer le courage de ce peuple, ce peuple qui a tant souffert, ce peuple qui a vu tellement de choses. Un peuple qui s'est levé en 2009. Eh oui. Ce peuple qui s'est levé en 2009. Parce que bien souvent j'entends, le peuple ne fait rien. C'est faux. Mais ce peuple qui a su toujours recommencer à zéro, se reconstruire. Annou sonjé Hugo. Jan Hugo té démonté Lagwadloup, pou pa di on pi gwo mo. Déchouké Lagwadloup. Mé pèp-la rèpati. Annou sonjé lè la Soufrière té pété. Mé pèp-la rèpati. Annou sonjé 50-28. Mé pèp-la rèpati. Annou sonjé tou sa ki ja pasé an Gwadloup. Mé pèp-la toujou lévé. Toujou lévé. É toujou rèpati dè zéwo. Alors, je voudrais vraiment saluer ma communauté. Je suis fier de vous. Je suis fier d'être Guadeloupéen. Je suis fier d'être un Antillais. Car je sais ce que ça signifie. Un Antillais, c'est quelqu'un qui est fier, quelqu'un qui connaît son histoire, quelqu'un qui sait d'où il sort, et c'est quelqu'un qui sait où il va, c'est quelqu'un qui ne baisse pas la tête. C'est quelqu'un qui est fier de parler sa langue natale, fier de sa culture, fier de son gwoka, fier de son patrimoine et fier de son île. Mi sé sa, Antiyé gason. Mi sé sa. Alors, je voudrais aussi féliciter la population, car maintenant la population ne reste plus bouche bée. La population commence à parler, commence à dire ce qu'il ressent, paske avan nou té ka trapé on pakèt ilsè, paske nou té ka gadé sa andidan nou. Mé la popilasion ka palé, lavérité ka éklaté, nou ka tann pa-osi pa-ola tou sa ki ka fèt. Alò, èske la Gwadloup, est-ce que la Guadeloupe subit de plus en plus de racisme ? Voici la question d'aujourd'hui. Est-ce que le racisme est de plus en plus présent en Guadeloupe ? Car on entend par-ci par-là des témoignages dignes de séries, dignes de télé-réalité, dignes des plus grandes fictions, où des gens commencent à se révolter contre le racisme, contre des situations qui arrivent en Guadeloupe qui sont vraiment incroyables. Est-ce que la Guadeloupe subit de plus en plus de racisme ? Eh bien voilà, pour ceux qui ne savaient pas, mes parents m'ont envoyé à l'école. Et pourtant, j'en ai fait des études. Mais je m'exprime très bien en français. Mais j'ai fait un choix. Choisir ma langue ancestrale. Et c'est bien pour cela ke an ka fè émision mwen an télé. Car lang an nou té disparèt de la télé. Car lang an nou té disparèt de la radio. Car nou té wont palé lang an nou, an di, ében, an kay révalorizé lang-la, fo pa nou lésé lang-la mò. É nou kay pran prèmié apèl. C'est parti. 05 90 96 10 10. Allô ? Allô ? Bonsoir la famille. Alò, ou ka kriyé nou de ki koté ? Ében, an ka kriyé du côté de Moul. Ok, alò, ok, prénon a'w, sé ka i yé ? Jean. Alò, Jean, nou ka kouté'w. Donk nou, an ka réprézisé, nou pa nonmen non a moun, nou ka kouté ka nou ka di, nou pa nonmen non a moun, nou pa nonmen non antrépriz. Ok, nou, vas-y. Non, non, mé an pé nonmen non, mé ou sav on biten, Chica, kòm an ja toujou konnèt vou, ou sé moun de vérité. É ni onlo moun an Gwadloup, ni dé moun ki pè palé tjè a yo, an fès a yo. É nou ka viv dé biten ke nou ka pasé an maya filé a kon tout moun paske nou pè. Dakò. Yè dimanch, ni on biten ki rivé mwen. Atann, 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 sé vou, atann, WhatsApp-la ka tounen dimanch ou achté Pirina, sé sa ? A wè, a wè. A, mé an trè kontan apèl a'w. Ében, nou wè, mé nou pa nonmen non a moun pou nou pa ni, nou ja dan le wouj, émision-an ka déranjé, yo ka di Chica toujou ka palé de vérité, yo ka, ou konprann, non ? Donk, nou ka libéré lapawòl, mé toujou an restan dans les règles du CSA. Allez, vas-y. Wi, wi. Wi, alò, donk, Chica, sa fè mwen mal. Sa fè mwen mal. Ka ki pasé'w yè, lafanmi? Di mwen. Ni anlo moun ki ka vin achté manjé a bèt a yo, paskè ou pa menm sav ka ki, ou pa ka konnèt ka i an fon a pòtfèy a moun-la. Èskè a pa kèt moun-la ka fè pou i achté manjé a bèt a'y? Alò, donk, yè-la, an vini la, misyé té an pwomosyon jisko 31. Alò, pou nou pé byen konprann, yè, ou ay achté Purina dan magazen ka vann Purina. Nou pa nonmen non. É ka ki pasé? Vas-y. Alò, donk, misyé té an pwomosyon. Alò, la, an vini, pa té ni vach létyè. Alò, an di, bon, an kay pran jenn boven. Mé jenn boven-la, hors pwomosyon, i a 14,50. É kòm i an pwomosyon, misyé té an pwomosyon, nòmalman, i a 16,50. Alò, dikou, non, pwomosyon ka fini swa à la fermeture du magasin, swa à 0 heure. Misyé, toutswit, 8h45, pwomosyon ja fini. Donk, ni a pa mwen sèlman i té la, dépi a 8h30, ni on pakèt moun vin achté Purina. Donk, sé moun-lasa pa janm vwè pwomosyon. Donk, sétadi kè ou ka di nou kè pwomosyon-an té pou fin le 31. Pwomosyon-la té, non, pwomosyon-la kay jisko 31. Donk, i ka fin le 1er, 0 heure, minuit. Dakò. Chica. É vou, ou ni anlo zannimo, sé a pa on sèl sak Purina ou ka achté, sé on pakèt sak Purina. Mé sé lè an ka achté Purina, délè an ka achté pa konbyen sak Purina ka misyé. Mé an ka di'w sa, franchman, misyé étoné mwen. Misyé étoné mwen paskè sa sé du vol, sa. Sé abi si lé fèt. Alò, pou sé moun-la byen konprann, paskè a pa tout moun, an té mèt odyo-la, mé an odyo-la, ou ka nonmen non a moun, anlè ou ka jiré manman, alò non, ou pé pa mété'y an télé-la. Mé, non, non, mé san mèt odyo-la, pou moun byen konprann, ou ay achté Purina-la yè, nòmalman, magazen-la té an pwomosyon. É ka ki pasé? Magazen-la té an pwomosyon. Vach létyè-la, tout biten a misyé an pwomosyon jisko 31, ka fin lè 31. Mé yè a 8h45, pwomosyon a misyé té ja fini an kaz a'y. Paskè lè vrèman alé sa la, moun-la ki ka travay la, la di konsa, ni yonn an kès-la é yonn ka livré moun Purina. Tala an kès-la di konsa, le promo est déjà terminé. É lòt-la ki ka livré Purina la di, mais comment fait-il que le promo est déjà terminé ? Paskè li menm osi, i vwè ni on pwoblèm. Alò, mwen, an pa sav, èskè sé laprésyon misyé ka mèt si salaryé a'y, ou sé tounen maché o pa dèyè'y, paskè ou sav on biten, aprézan, sa sé on baba lisansiman. É yo ka fè sé tounen tout kalité, kijan an té pé di'w, Presyon, menas. Menas, menas de lisansiman. Donk, sé tounen oblijé maché. Sa patwon-la di, sé sa yo ka fè. Ou konprann? Mé nòmalman, an ka di misyé, fò'y rèspèkté moun. Fò'y rèspèkté moun. Ou an pwomosyon jiska on dat, boug an mwen, le 31, jisko 31, lè ou vwè prèmyé kaz a'w pa an pwomosyon ankò. Ou konprann? Fò pa abizé si lé piti. Paskè ou pa sav ka i an pòtfèy a sé moun-la, èskè a pa kèt sé moun-la ka fè pou yo achté manjé a bèt a yo. Fò misyé rèspèkté moun. Alò, Jean, kèsyon-la ka pozé'w la. Lè ou rivé a lakès é kè ou vwè kè yo di'w i pa an pwomosyon ankò, ka ou di vou? Mé mwen, an poto pasé a lakès, mwen, an poto pasé a lakès, érèzman, yo mandé, on boug mandé douvan mwen, on boug achté, mé konbyen moun té ja achté? É lè ou antann sé boug-la di sa, an di non, an kay rantré an tjou a misyé. Paskè ou ka an pwomosyon, é kijan sé moun-la pa jwenn pwomosyon-la? Ou pa an pwomosyon ankò. É ka i di'w? Sé la ou ouvè zyé a moun, épi sé boug-la di konsa, oh, oh, mé ka ki ka rivé nou la? Oh, misyé an pwomosyon, mé an pa menm vwè biten a pwomosyon. Donk, yo ja rètiré biten a pwomosyon, pa ni pwomosyon an kaz a'y. Sé hors la loi, sé biten-lasa. Sé swa ou ka mété pwomosyon an kaz a'w, sé swa ou pa ka mété. Mé pa kouyonné moun. Ou konprann? Paskè misyé, avè konfinman-la, an ka konprann, i ni pwoblèm. I vlé rékipéré tout lajan a'y. É sé yo ka mandé èd apré, sé yo ka di'w konsa, ouais, je ne peux pas payer mes salariés. Sé pa vré sa. Sé pa vré. É ankò, pétèt osi, ou ka di konsa kè avè lajan-lasa misyé ka pran la, ou ka konprann dè di kay mété si salè a sé moun-la. Jamè! Sé an pòch a'y lajan-la ka rantré. Ou konprann? É lè ou babyé, Jean, ka ki fèt? Lè ou babyé? A ben, lè an babyé, an di, bon, sa an kay fè, an kay fè sa si WhatsApp, o gran jou, pou tout moun konprann. Donk, ou té kòlè, sé a sé moman-lasa ou sòti, ou pran téléfòn-la, é foutan WhatsApp tonbé, bim! É WhatsApp-la pati tout koté. Sé sa? A, Chica, Chica, an foutan WhatsApp menm, paskè an té énèvé. Wè, asi WhatsApp-la ka santi ou énèvé menm ou. A, Chica, dèfwa, on moun, gay sa ou ka fè ti maléré ka vin achté manjé a bèt a yo, a, boug an mwen, awa, Chica, yè an pa té kontan ditou menm. Si ou té vwè misyé douvan mwen, an di'w yè, an té di misyé fè bétiz pou misyé menm té éséyé soté si mwen. Ou konprann? Paske nou twouvé ke sé twop. Dépi a 8 è 45, ou ka brasé lajan a ti maléré konsa, en, é ou pa janm di sé moun-lan ou an pwomosyon, pwomosyon a'w fini, en, ou ka brasé lajan a moun-lan konsa, en. Mé non, mé non, jòdi-la, an té oblijé kriyé'w pou mwen di'w sa, pou mwen di'w konsa an Gwadloup, sé di nenpòt kwa. Alò, nou pa nonmen non, mé an vwè ke ni an koté ka vann manjé, en, a zannimo, ki di ke yo té ni an pwoblèm enfòmatik, ke donk sé kliyan-la rètouné. Donk, an ka pansé sé dè koté-lasa ou ka palé san nonmen non. Bien sûr. Donk, ou ka pansé ke sé WhatsApp-la, lèfèt ke ou palé dè sa, yo korijé érè-la, sé sa? Mé Chiganos, ki biten enfòmatik misyé té ni? A pa pon biten enfòmatik misyé té ni. Non, an ka di'w sa an vwè, ce que j'ai vu. Sa yo di. Sa, paske i pa ni alibi, paske i poko menm sav ola an té kay rivé avè sa, paske mwen, nòmalman, an té pou fouté an plent an tjou a misyé. Wè, ou té ka monté o kréno, ou ka monté an machin lopital, é pa lopital, é tribinal bèy. Wi, paske an té kay pi lwen avè misyé, paske sa misyé fè a la, misyé pa ni a fè sa. Misyé pa ni a fè sa. Donk, sa byen konprann, ou té ka jijé ke sé an piblisité mansonjè, sé sa? Mé sé toutafè, sé toutafè. A pa an ti kaz, sé toutafè. Sé toutafè an kaz a misyé. Bon, finalman, èske ou achté Purina ou pa? Awa, mwen, Chica, an fouté mal kan-la, mwen achté Purina mwen an lòt koté, paske... Ou anni lésé Purina-la, monchè? A wè, an fouté mal kan-la, an di sé moun-lasa osi. Fouté mal kan-la, pa misyé sèlman ki ni monopòl an Gwadloup. Ou tann? Dakò. Ni dòt magazen a Purina. Ou konprann? Dakò. OK. Alò, Jean, pandan ni, bon, nou palé dè biten a Purina-la. Alò, jòdla la, an ni an kèsyon an ka pozé, ke an vé pozé tout sé moun-lan ka gadé émisyon-la. Paske nou ka tann onlo ak dè rasis ka fèt, onlo témwanyaj a moun ki ka di nou, tout sé jou-la la, ke yo rankontré di rasism. Èske ou ka pansé ke rasism-la ogmanté an Gwadloup, ou ke sé alè-la ke i toujou fèt, mé ke alè-la, pèp-la ka palé tibwen plis, ka dénonsé sa ka fèt? Ka ou ka pansé? Mé, Chica, ou sav an biten, sé gras a ou ki fè alè-la, pèp-la koumansé ka palé. An ka di'w sa franchman, an pon télé, ou pa ka vwè sa. Moun-lan anfèmé si yo. Moun-lan vlé palé, mé sé yo pè. Mé jòdi-a pa yenki mwen, pou pa di mwen ke sé gras a mwen kanmenm. Mé Chica, ban di'w sa, délè lè ou ka palé an télé-la, sé fòs ou ka ba sé moun-lan. Paske ou sav ni dé biten ka fèt an Gwadloup, ke sé moun-lan pé pa palé. Sé lang bouch-la, sé moun-lan pè. Si yo palé, yo ka konprann, yo ka èsplitjé yo douvan lalwa, yo ka, mé Chica, an ka di'w sa, kèlkanswa sa an vwè ka fèt an Gwadloup, an pé jen kosyoné kwa, ayen, an pé lésé ayen pasé. Sa vé di ke si ou pa té fè pétèt odyo-la, yo pa té ranboursé sé moun-lan. Pétèt. A ben, vwala, vwala, mé toutafè rézon. É ou sav an biten, mwen an pa achté la, mé dòt moun ki achté, yo ka bénéfisyé lajan a yo. Sa ka fè an plézi. Dè vwè, o zyé di pèp, ou pa ka kouyonné moun. Paske ou sav an biten, ou pé kouyonné dé, menm 10, mé ni 11yèm-la, ou pé kouyonné paske zyé a'y ouvè. É sé sa yo vé pa an Gwadloup, zyé a moun ouvè. Dépi zyé a'w ouvè, yo ka éséyé bonyé zyé a'w. Dakò, José. É bonyé zyé mwen. Ében, dakò, José. Ében, nou ka rèmèsyé'w. É sirtou, an ka félisité kouraj a'w. Ében, a la pwochèn, nou kay pran dòt apèl pou vwè ka pèp-la ni a di, ki son klòch a pèp-la, ka i pasé an wikenn-la, avan lo biten pasé, biten pasé an lanmè, biten pasé si tè, biten pasé an syèl-la, biten pasé tout koté Gwadloup, nou kay kouté ka i pasé an wikenn-la, sa ki pasé dè bon, mé sa ki pasé dè mové osi. Mèsi, José. Nou ka, wi. Sa vé di fòs, kouraj é fouté fò. Mèsi, lafanmi. Boudoum. Dakò. Alò, vwè ni an pakèt biten ki pasé pa si Légozé osi, ki yè, ki jòdla. Alò, ki moun ki vé réyaji, ni biten ki pasé pa lòt koté, a 8000 kilomèt an Frans osi, ni biten ki pasé an lanmè-la, ni biten ki pasé tout koté. Hen? Lé fwontyè bloké, alè pou vin an péyi-la, fò ni an motif enpéryé, oké, é fò sèten. Alò, tou sa, téléfòn-la ouvè, nou ka tann son klòch a péyi-la. Annou ay. Allô ? Allô, bonsoir, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Paris, c'est Bolo. Bolo, nou ka kouté'w, lafanmi, vas-y. Eh ben, moi, j'ai un coup de gueule à faire, là. Vas-y. Les choses qui se passent sur les réseaux sociaux, là. Je viens d'arriver dans l'émission, là, je sais pas si tu as déjà parlé de ça. Dis-moi. Mais c'est un couple martiniquais qui était en Guadeloupe et ils devaient faire une petite excursion en bateau. Et les gens qui étaient là, c'est des métropolitains, alors ils étaient pas contents que les Martiniquais soient là, quoi. Ouais, j'ai entendu, on n'a pas encore parlé de ça, mais j'ai entendu ça justement. J'ai entendu ça, c'est pour ça que je disais qu'il y avait des choses qui sont passées sur terre, sur mer, même dans les airs. Alò, nou la pou palé dè sa. Alò, ka ou ka pansé dè sa, lafanmi ? Mais c'est grave, Chica, mais c'est un truc de ouf. Je suis choqué. Mais alors, la question que je posais à la famille, est-ce que tu penses qu'il y a une montée du racisme en Guadeloupe ou que ça s'est toujours passé, mais que le peuple ne disait rien ? Qu'est-ce que tu penses ? Je pense que c'est ça. Je pense que le peuple ne disait rien. Parce que là, je crois que ça a toujours existé, cette histoire de racisme en Guadeloupe. Les métropolitains, ils viennent, ils insultent les gens qui sont là, ils respectent rien. La fois dernière, c'est des naturistes qui sont là, le mec disait, il se masturbait devant les filles, là, je sais pas quoi. Tu te rends compte ? Mais tu sais, j'ai même pas encore reparlé de ça, mais à ce qui paraît, il y a vraiment une plage nudiste là, hein. Il y a vraiment des personnes qui sont en sens interdit, et ça, c'est parce que là, il y a beaucoup de plages nudistes kokannières, comment on peut dire ça ? Des plages nudistes non déclarées, hein, des plages nudistes kokannières. Sé moun-la toutouni si plaj-la, alò ke sé on plaj nòmalman ki, tu vois ? Ça encore, c'est pas un problème. Mais le gars qui s'était masturbé sur la fille qui t'avait appelé, là, tu te rappelles ? Super masturbateur, je me rappelle de lui. Oui. Super masturbateur. Oui. Il faut l'attaquer, ce mec. Il faut attaquer ce mec. Ben oui. Ce mec-là, c'est inadmissible. Il y a des enfants, je sais pas, moi. Et malheureusement, c'est pas un cas isolé. Il y a des professionnels dans ça en Guadeloupe. C'est pas un cas isolé. C'est pas croyable, ça. Franchement, moi qui suis en France, j'ai bien envie d'aller en Martinique ou en Guadeloupe pour voir ce qui se passe. Attends, je reçois une injustice, tu vas voir ce que je vais faire. Ouais. Alors justement, la famille, est-ce que toi, quand tu viens au pays, tu as déjà vu justement des actes racistes ou tu as déjà subi le racisme ? Mais c'est ça, ça existe, hein, parce que je crois les métropolitains, ils viennent, ils se croient tout permis. Je sais pas si c'est de la jalousie, si c'est, je sais pas c'est quoi, mais c'est inadmissible, mon petit Chicanos. D'accord. Eh ben, merci la famille. On essaie de prendre le maximum d'appels. OK ? Y a pas de problème, Chica. Boudoum, solide. Boudoum, merci. Eh ben voilà, pa ézité kriyé nou. Yo di mwen ke sa chofé koté la Datcha yè osi. Sa chofé koté la Datcha jòdla. Hein ? Tout, ankò on pakèt. Au nord, au sud, à l'est, à l'ouest. Tout biten, biten-la ka chofé. Biten-la ka bouyi. Tout koté. Ka ki pasé ? Alors, est-ce que le racisme a augmenté en Guadeloupe ou est-ce que maintenant, eh ben, c'est mis au grand jour ? On prend un appel. Allô ? Bonsoir, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? C'est Mercedes. Alors, Mercedes, ça va ? Ça va, oui. Alors, je t'ai vu justement, parce que je travaillais, mais j'ai un peu regardé vite fait les lives. Alors, oui. Ou bien plasé, ou sé moun Gozyé, an ka sonjé ke ou té entèpélé mwen si sa ki ka fèt la Datcha par rapport aussi aux amendes ke yo té ka ba lé Gwadloupéyen pou non port du masque. Alò, ka ki pasé la Datcha jòdla, Mercedes ? Alò, sa ki pasé la Datcha jòdla, épi dépi yè nou la Datcha, nou ka éséyé trouvé an solision. En 2018, nou mennen an aksion. Parce que j'appelle dans l'émission pour que les choses soient claires. D'accord, on t'écoute, vas-y. On ne mène pas un combat contre le maire actuel. D'accord ? Que la population l'entende et le sache. D'accord. Donk, atann, atann, Mercedes, pou tout moun pé konprann, zò pa kont Corneille, zò pa la pou destitié'y, zò pa la pou mèt baton anwè'y, zò pa kont Corneille, zò ka mennen aksion-la. An ka pansé tout moun tann. Vas-y. Exactement, exactement. Paske an 2018, lè man mennen prèmié aksion, Corneille té bò mwen. An 2018, lè ou mennen aksion-la, Corneille té avè'w, sé sa ou ka di nou ? Tout à fait. Ok, dakò. Ében, nou ka kouté'w, vas-y. D'accord. Alors, ce pour lequel on se bat aujourd'hui, ni dé pwoblèm anlè pati a plaj-la, Chica. Lè yo ba yo an AOT, an autorisation d'occupation temporaire de la plage, yo bien di sé restoratè-la, pas de mobilier fixe, pas de structure fixe, et surtout, observation des 3 mètres de servitude. Èske ou pé répété sa pou nou bien konprann, Mercedes ? Lè yo ba sé moun-lasa AOT-a, autorisation d'occupation temporaire, sé an otorizasion ki an périòd, dakò ? É à la fin de chaque période, fo fè an demann de renouvellement. Yo bien di yo ke yo ka ba yo an otorizasion d'occupation temporaire, mé pa mété striktir fiks, pa mété striktir métalik anlè plaj-la, pa fè konstriksion anlè plaj-la. Dakò. Mété mobilié ke yo pé mété le maten é ke yo ka rékipéré le soir. Donk, le soir, plaj-la nou. Dakò. Donk, si nou byen konprann, yo té pé mèt dé biten si plaj-la, mé kè yo ka fè rantré ki pa arété si plaj-la, ki pa fiksé o sòl. Voilà, j'ai compris, voilà. Voilà. OK. Bon, lè nou gadé, nou vini, nou wè sé moun-lan ka pran anlè 3 mèt-la. Sa vé di kè sé moun-lan alè la, pou yo travèsé plaj-la, pou yo pasé an dlo. Ki yo vlé, ki yo vlé pa. Alò, Mercedes, vou ki ka rété Gozyé, paskè mwen lontan pou ay la datcha, sé vré. Réyalité a plaj-la avan zòt té vin, kijan plaj-la té yé? Sé té kouman? Lè plaj-la, lè sé moun-lasa rivé, plaj-la té la, yo té pran 3 mèt, dakò? Donk yo té ni dé ti tab, dé ti chèz, pa ni pwoblèm. Moun ka vini, moun pé sizé, moun pé kouché, moun pé itilizé plaj-la, moun pé travèsé, alé vini. Pa ni pon pwoblèm a sa. Mé la, jòdla, yo pran 10 mèt. 10 mèt? Sa vé di kè biten yo ka rivé prèsk an lanmè-la, alò? Vwala. A wè. Dakò? É yo fiksé dé biten an sab-la, Chika, kè on timoun, biten-la an pwofondè dè 1 mèt 50 andidan sab-la, dé gwo tiyo an fè. Donk sa danjéré, sa an ka byen konprann sa ou ka di mwen. On moun pé blésé. Sa vé di on timoun ka vini la on jou, la fèmen, timoun-lan ka benyen, timoun-lan ka kouri, sa timoun pa granmoun. I ka kouri, i ka soté anlè biten-la, blo, i mò. I tonbé si tèt li. Si i tonbé si tèt li, i mò. A wè. É sa an ka di'w la, sé vérité. Tout moun vini yè, yo gadé. Polis pran foto. Paskè yo pa té ka wè danjé-a. Ou konprann? Donk la, nou di madanm-lan, ou pé ké alé anlè plaj-la konsa épi mété dé strikti ki osi danjéré. Ni chenn, ni chenn ka trennen anlè plaj-la, ki fiksé o sòl, an pwofondè dè 1 mèt 50. A wè. On timoun ka pasé, pyé'y pri an sa, i tonbé, blip. Lé gars, fodré nou rèspèkté nou kanmenm, andidan péyi-a. Travay, tout moun ni dwa travay, gannyé lajan, mé gannyé kòrèkteman. Donk, sa ou ka di nou, Mercedes, sé kè ni dé obstak ki pé èt danjéré pou dé moun si plaj-la. Sé sa ou ka di nou? Absoliman. Dakò. É yo pa ka rèspèkté distans dè sèvitid-la. Èskè ou pé raplé nou a konbyen distans dè sèvitid-la té yé, nòmalman? Nòmalman, distans dè sèvitid-la, sé a 3 mèt. 3 mèt. De la dernière vague. Sa vé di, si vag-la, pli vag-la an pwofondè, pli fo obsèvé distans dè 3 mèt-la. OK. Ou konprann sa an ka di? Donk la, yo ba yo on arrêté de fermeture. Paskè yo ja vèbalizé yo dé fwa. É man ké di'w on biten ki pli grav. Alò, Mercedes, atann, kòm nou an dirèk, ni dé moun ka mandé, poukwa sé alè-la kè zòt ka réyaji? Dépi 2018, nou ka goumen pou sa. Dépi 2018, mwen, Mercedes Plazon, mwen ka pran rèsponsabilité an mwen, an ka goumen pou sa. Donk, sé enpòtan paskè mwen an ka li lé mésaj kè yo ka pasé. Donk, sé dépi 2018. Sé pa dépi yè, sé dépi 2018. É nou ka kouté'w, Mercedes, vas-y. Wi, toutafè. Sa ki pli danjéré, sé kè lè nou pasé an 2018, nou fè prèmyé mouvman-la. Yo pasé, yo wè kè sé moun-lan pa ni sanitè adan rèstoran. Paskè ou pé pa ni sanitè si ou adan on aktivité de plat à emporter. Pa ni sanitè. Pa ni sanitè. Avèk le covid ankò, mé kouman? Oh là là! Pa ni sanitè, dakò? Sé moun-lan ka vini, paskè mwen ka di'w, mwen prézidant di klèb pétank-lan, yo ka vini an sé twalèt piblik la ki ka fèmen a 22 zè. An ka ba'w présizyon, en. Wi, wi, an ka kouté'w, an ka pran nòt osi. Wi. I fèmen dè 22 zè a 6 zè di maten, twalèt-la. Sa vé di kè ant 22 zè é 6 zè di maten, all sé èskréman-an ka ésisé pa lanmè-la. Wi, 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 wi. Ou konprann? Donk, ni onlo pwoblèm, sa ka fè 3 zan nou ka goumen si sa. Lè nou désidé di mennen aksyon-an, nou pa ataké, sé mè-a ki akonpanyé nou andidan aksyon. Donk, lè ou ka di mè-la ki akonpanyé zòt, sé nouvo mè-la, mè-la ki an plas la. Vwala, ki té ja fè prèmyé aksyon épi nou. É ki rézilta prèmyé aksyon-la bay, Mercedes? Sé pou nou byen konprann. Prèmyé aksyon, yo vèbalizé sé moun-lan, yo mété yo ajou. Mé Chika, ou sav byen nou adan péyi, sé pwoblèm si pwoblèm. Paskè nou pa adan kolimatè pou di toulé jou yo vèbalizé, toulé jou yo vizité, toulé jou yo ka mandé yo dé zéléman. A wè. Donk, une fois ke yo sav ke yo pa vèbalizé, yo fè dé désann dapré vidéo-a man té fè a, Yo vèbalizé yo le samedi, si man pa di bétiz, le vendredi soir. Lè sé moun-lan pati, sé polisié-a pati, ki di, yo té ja rivé gèt-la a 3 zè di maten. Ki jan ou ka twouvé sa? Way, way. Alò, yo vèbalizé yo le vendredi soir, le samedi maten, yo té ja ouvè? Yo té ja ouvè, menm lè moun-lan pati, yo wouvè la menm dèyè do yo. Pawòl véridik, en, foto à l'appui, yo wouvè la menm dèyè do yo. Sa grav sa ou ka di nou la, Mercedes. Yo pa menm atann 24 è, wi. Yo ka rété toultan, mizik ka woulé, sé moun-lan la san distansiasion, ni pasé 200 moun andidan, anba ti chapito-lasa ou ka wè la. Mercedes, ou ka di nou ke lé jès baryè pa fèt adan kriz Covid-lasa, ke ni 200 moun. Man ka répété, Mercedes Plafond ki ka palé la. Woy, ou ka pran responsabilité a'w? Way, ay, ay, ay. Man di'w konsa, ni pasé 200 moun anba ti chapito-la, la ou ka wè la, la. Wow. OK? Donk, que ça soit clair au niveau de la population, a pa monsieur le maire actuel nou ka ataké, nou ka ataké lirèsponsabilité di sé moun-lan ki andidan sé rèstoran-lasa. Ében, jistèman. Yo pa mété striktir yo. Tan striktir-la ké la, tan nou ké démanti. Ében, jistèman, Mercedes, pou ke popilasion-an bien konprann, ka zò ka mandé. Vas-y, on t'écoute. On demande le libre accès à la plage. Le libre accès à la plage, ouais. D'accord ? On demande qu'on enlève toutes les structures métalliques qui sont dangereuses pour la population, pour les touristes même qui viennent. Parce que c'est pas question de blanc-noir, hein. C'est question de respect du droit de l'homme, de respect de la dignité de l'homme. Nou ka mandé ke tout sé striktir-la ki ka mété an danjé lavi sé moun-lan ki anlè plaj-la, ke yo sòti é ke yo pa janmen mété yo ankò. É toultan yo ké rimété yo, toultan nou ké détéré, é toultan nou ké tiré. Alò, Mercedes, ni on kèsyon ki ka vin sou lé rézo. Èske sa ka ègzisté si dòt plaj an Gwadloup? Èske ou okouran ou pa? Ni dòt plaj Gwadloup sa ka fèt. Dakò, paske sé dé moun ka mandé. Nou ké rivé an Choukay on jou. Dakò, mé pou lenstan, si Gozyé. Pou pa fè tout koté an menm tan. Gozyé, man ka viv é man ka wè pwoblèm-lan toulé jou. Paske man anlè téren pétank-lan pratikman toulé jou. Man ka pati. Dènyèman, lapolis vini épi kaméra é pwojèktè, limyè ka kléré déja téren-an. Apré, yo kléré lòt koté-a pou yo wè ka ki ka pasé, paske y a un problème, Chica. Alò, rété la, Mercedes, pa rakwoché. Èske zòt ka tann sa an té ka di an émisyon-la? Pwoblèm si pwoblèm. Pwoblèm, pa ni on jou ou ke solèy-la ka lévé pou koumansé on jouné, pa ni on nouvo pwoblèm an péyi-la. Alò, Mercedes, pou sé moun-lan byen, byen, byen konprann, rézimé atant a zòt. Ka zòt ka mandé? Nou ka mandé ke yo obsèvé. Man wè moun maké ke plaj-la ka déplasé. Ében, kòm sé 3 mèt, lè plaj-la déplasé, obsèvé 3 mèt an aryè. Sa pa konpliké. Dènyé vag-la rivé jòdi-a a 2 mèt 50, nou ka rèkilé de 50 santimèt. Dènyé vag-la rivé jòdi-a a 4 mèt, nou pa ka mété poto, nou ka rèkilé de 3 mèt. Ou konprann sa an ka di? An konprann. Fo kité 3 mèt de servitude à partir de la dernière vague. É ki solisyon yo ba zòt jòdi-la? Èske yo ba zòt dé solisyon ou pa? Alò, man ké di'w on biten, en. Pwokirè-la té okouran yè lè nou anlè téren-la. Pwokirè-la ban nou lòd tiré strikti. Man pa ka di'w tout. Dakò, pa di tout, pa di tout. Di sa ou pé di, Mercedes. Ou konprann? Wi. Yo ban nou lòd di tiré strikti-la, sé ke i pa konfòm. Dakò. É i pa bon. Dakò. Ében, Mercedes. Et à un moment, ça devient lassant. Ça devient lassant. Nous avons des nageurs au Gosier. Oui. Nous avons une association de nageurs au Gosier. D'accord ? Ki ka travèsé de la Datcha pou ay a lilé, oh là là. Lilé Gozyé. Moi, je dirais le mot tel qu'il s'emploie pour que tout le monde comprenne. Yo ka najé an kaka. Pou! Yo ka najé an kaka. Sa vé di ke kaka ka ay an lanmè-la? Sé sa ou ka di nou, Mercedes? Oui, tout à fait. Ni on pakèt kaka, oh là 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 là. É kaka-la ka sòti ola? Ében, ka sòti paske sé rèstoran pa ni sanitè. Lè lòt koté-a fèmen, lè lòt koté-la fèmen a 10 è, la ou ké jété sa ki andidan. Donk, sa vé di ke yo ka, la, oh, é tout dlo-la ka sòti adan sé rèstoran-la, wi, kay. Paske dlo-a ki ka sòti sé an rèstoran, vini, ou ké wè tout alégou-a, kouman i yé. I andidan sab-la, tout alégou. Oh là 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 là. Vini, nou fè foto-la, man ni, i andidan sab-la, tout alégou. Alò, nou té ni an ékip Bon Maten la, pa sav si, j'ai pas regardé, est-ce qu'il a montré, est-ce qu'il a pas montré ? Nou ka big up tout ékip-la, tout télé-la, hein. Ils ont pris toutes les photos. Toutes les photos. Oh là là. Alò, Mercedes, pou nou pé pran dòt apèl, ou ni 1 minit an ka ba'w pou pé pasé mésaj a'w. Alò, sa mwen ka mandé, popilasion Gozié, plaj-la pa ni ta mwen, ni ta X, ni ta Y, sé ta nou. Sé ta nou. Rèspé nou, sé ta nou. Ijyèn nou, sé ta nou. Donk, fòk nou lévé gawoulé pou lé choz rèsté an plas a yo. Ében, dakò, Mercedes, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Voilà. Bonne soirée. Y a pas de problème, à toi aussi, boudoum. Merci, boudoum. Alò, zò vwè, alò, zò tann ka pasé la Dacia. Voilà. An ka big up Sister Tchad osi, paskè si an vwè sé imaj-la yè, sé Sister Tchad, yo konnèt lafanmi, en, sé dé imaj k'an vwè dèyè, en, yo voyé WhatsApp ban mwen, tousa, an ka big up li, tout sé moun-la ki té la osi, en. Alò, nou kay pran apèl ankò, kay pasé an péyi-la, pwoblèm pa osi, pwoblèm pa la. Alò, èskè zò ka pansé kè ni an monté di rasism o péyi, ou kè sa toujou fèt, é kè sé palé moun pa té ka palé, é kè alè lapawòl libéré, èvè kè moun ka palé, ka rakonté sa ka rivé yo ? Paskè an pé pa konprann kè sé dé biten envanté. An ka tann dè sé zistwa, dè sé trik, dé trik enkwayab ki arivé o péyi. Donk, pa pè kriyé nou, 05 90 96 10 10. Nou ka pran apèl an nou. Big up Yann, kè la réalisation. Boudoum. Wi, alo ? Alo ? Alo ? Wi, alo, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? An ka kriyé'w Lapwent. Lapwent, ok, lafanmi, nou ka kouté'w. Prénon a'w ? Mwen sé Malik. Vas-y, Malik, nou ka kouté'w, vas-y. Waw, Chikano. Ban di'w sa. An ka kouté'w. Ou sav si sa ka fèt, sa kòz dè nou. Paskè ou vwè kè adan otèl a Gozié, i ni dé touris ki goumen avè manm a sèten moun a pèsonèl-la. Épi, ou ni osi sa ki rivé pou bato d'èkskursyon-la. Mé ou sav sé menm touris-lasa, an pa kay lwen avè'w, en. Imajiné'w si sé Dominik yo yé, yo pé jen fè sa. Si sé Jamayik yo yé, yo pé ké fè sa. Paskè adan sé péyi-lasa, yo konnèt fè moun rèspèkté yo an péyi a yo. Alò, si tou sa ka fèt, sa kòz dè nou. Ou konprann sa an vé di'w ? An ka konprann sa ou ka di mwen. É an té vé di'w on biten osi. Mwen sé on najè. Mwen toujou ka fè libi Gozié a la naj. Dakò. Mé ja ni kèlkè tan an pa ka fè'y ankò. Alò, poukwa, jistèman ? Atann, lafanmi, èskè ou pé koupé rétou-la dèyè do a'w ? Koupé télé. Dakò, pa ni pwoblèm. Vwala, pou nou tann vou byen, paskè sé enpòtan. Wi. Kòm ou ka frékanté plaj-la, ou ké pé di nou ka ka pasé si plaj-la. Wi. Vas-y. Mwen, an sé Lans Kanno an kay fè libi Gozié. Lans Kanno, sé ti plaj-la, sé péchè-la, avan la, lè yo chanjé'y, yo fè travo, sé Lans Kanno ki rivé jis akoté a Ladaji. Wi, an konnèt. Ou konprann, non ? Wi. Sé la an ka pran dépa an mwen, mwen kay lanaj, mwen fè libi an mwen a lanaj. Sé mwen, sé la an ka pran dépa an mwen pou mwen najé. Dakò. Poukwa an pa ka najé ankò ? Paskè ni on pakèt a vwalyé, ou vwè sé vwalyé-la ki Gozié la la. Wi, wi. Ki antré libi Gozié la la. On pakèt a vwalyé. An té vé di mè Gozié, misyé Cédric Cornet, si i ka kouté émisyon-lasa, gadé ka i ka fè pou gadé si ou ka woté tout paké vwalyé-la la, ki antré libi Gozié la la. Paskè sé moun-la yo pé garé la marina, pou yo péyé. Paskè la sé moun-la yé la la, yo pa péyé ayen. Alò, sa trè enpòtan, i ka gadé émisyon-la, si i pa gadé, dé moun i ka gadé, sé si. Moun i ka gadé. Alò, voyé mésaj-la ba'y, sa enpòtan. É an plis dè sa, an sèten kè ni moun ki ja di sa. Non, mé pétèt nou pa sav. Alò, rèdi li kanmenm, rèdi li an dirèk. Alò, sé konsa kè pakèt bato-la, vwalyé-la, ka twouvé stasyoné. Vou menm Chikano, si ou ka pasé Gozié, ou ka vwè yo. I ni on karantèn dè vwalyé ki stasyoné antrè Ladacha é Lilé. É sé vwalyé-lasa, yo ka lagé tout kochonni a yo a lanmè-la. Sé byen jan mwen di an mwen, la ka fè travèsé an mwen. Sé moun-la ka lagé so kaka a yo, yo ka lagé tout sa a yo, yo ka lagé tout kochonni an dlo-la, lanmè-la. Ou konprann sa an vé di'w ? Sa, an plis dè sa, lè ou ka najé, sé bato-lasa ka jéné'w. Ou konprann, non ? Alò, an té vé di mè Gozié an, misyé Cédric Cornet, gadé ka i ka fè pou vwè si ou ka woté paké vwalyé-lasa, ki ka twouvé antrè Gozié é Ladacha. É ni onlo moun ki arété najé akòz dè sa, jistèman. Donk, sa ka anpéché'w fè spò a'w. Sa ka anpéché'w fè spò a'w, jistèman. Si. Ou konprann, non ? Paké vwalyé-la ki stasyoné la la. Dakò. Ou konprann, non ? É an té ka di'w, mwen, kè sé moun-lasa ki ka fè rasism-la an Gwadloup la la, ou sav kè il y a quelques années, Chicanos, avan an Gwadloup, an ka palé'w dé zanné 80, dans les années 80, an té timoun, au moment que le mouvement nationaliste était très fort en Guadeloupe, kè Gwadloupéyen té ka fè moun rèspèkté yo, ében, sé moun-lasa pa té janmen fè sa an Gwadloup. Ou konprann sa an vé di'w? Alò, ki vé di kè si on pèp pa fè rèspèkté an péyi a'y, ében, dépi ni on lésé-alé, ében, ou konprann sa an vé di'w, yo ka fè sa yo vé avè'w. Yo ka fè sa yo vé avè'w. Pa ègzanp, si ou ka fè jandam antré an kaz a'w, pou vin manjé an kaz a'w, pou plézanté avè jandam. Non, mé jandam pa zanmi a'w, pa ni envité jandam an kaz a'w. Lè ou ka envité jandam an kaz a'w, jandam-la sé ransèyman i ka vin jwenn. Paskè la gendarmerie sé on sèvis de renseignement. Lè ou ka envité sé moun-sa an kaz a'w, sé ransèyman yo ka vin chèché, pou yo sav tout zafè a'w, zafè a vwazen a'w, zafè a fanmi a'w, zafè a pèp a'w. Ou konprann, non? Sé ransèyman yo ka vin chèché. Dakò. Ou konprann, non? Paskè lè ou envité yo an salon, an véranda, yo ka antré an salon a'w, é apré sa, yo ka antré an chanm a'w apré. Ou konprann? Dakò. OK. An konprann mésaj-la. Mèsi lafanmi. OK, wè. Bodom. Yes, I. Alò, zòt té trè, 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 trè nonbré osi a gadé émisyon nou a, spécial du dimanche, spécial kannaval. Dimanch dènyé, nou té avè le groupe Excellence. Zòt on pakèt moun konèkté ka gadé, ki si latélé, ki si lé rézo. Dimanch-lasa, nou té avè le groupe Original. É on ti sipriz ba zòt. Yann, èskè ou paré? Nou kay voyé klip-la, apré sa, nou kay rèpran dé zapèl. Original. Boudoum! pasé on bèl moman avè yo, an dirèk de Lorisis, an lokal a yo yè, an ka rèmèsyé yo. Alò, ki pwochen gwoup a kannaval-la dimanch? Sèl biten an pé di zòt, dimanch, c'est du très, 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 très lourd. Dimanche, c'est du très, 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 très lourd. Du très, très, très lourd. Donk, soyez connectés, an poko ka di zòt lè, soyez attentifs, paskè menm si nou pé pa fè kannaval-la, mé lèspri a mas-la toujou la, é sé enpòtan. Oké, an ka voyé on gwo fòs pou Original. Alò, osi, sanmdi, té ni on manifèstasyon òganizé pa on kolèktif. Zòt sav la, o ministère de l'Outre-mer. An rèsèvwè onlo apèl, onlo WhatsApp, onlo, vwala. Déja, an ka tyenn a félisité Jean-François Saint-Louis et l'équipe de Canal 10 et l'équipe de Télé Antilles aussi, la direction de Canal 10 aussi, ki nou té fè on bèl lyannaj pou rètransmèt zòt manifèstasyon-la. Sa ka pwouvé qu'on peut travailler ensemble. Sa sé on bèl lyannaj pou montré ke Lézantiy, nou ansanm. Télé Antilles é Canal 10 té adan sèl lyannaj pou montré zòt sa ki té kay pasé Paris. Alò, di mwen ke malheureusement, il y avait pas beaucoup de personnes, pour ne pas dire très peu de personnes. Ka zòt ka pansé dè sa? Poukwa pa té ni moun? Si zòt vlé réyaji osi, nou ka pran apèl. Allô? Allô? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où? Guadeloupe, je peux pas donner trop d'informations, c'est pour, comme c'est un dossier qui est en cours. Ok, mé nou pa nonmen non a moun, en? Ok, nou... Voilà, non, pa ni sousi. Vas-y. Alò, mwen, timoun an mwen lékòl, i ni on pwofésè métwopoliten. Dakò. Alors, je vais récupérer mon fils, je rentre chez moi, je prends la route pour rentrer chez moi. Le lendemain matin, madanm an mwen, pwofésè-la ka vin douvan lékòl-la, i pa travay, en. Mandé madanm an mwen èsplikasyon, an mandé'y poukwa i ka suiv li. An pa konprann, an pa konprann. Rèban mwen, rèban mwen ankò. An pa konprann. An rékipéré timoun-lan lékòl. Mwen, madanm an mwen. Nou ka rantré a kaz an nou. Sou mwen an rantran, nou dwèt twouvé nou ka woulé dèyè pwofésè-la. Le lendemain matin, pwofésè-la vin agrésé madanm an mwen douvan lékòl-la, an mandan ki pwoblèm a'y, poukwa i ka suiv li. Ah, donk, pandan ou té ka rantré a kaz a'w, laza fè ke ou té ka woulé dèyè pwofésè-la, pwofésè-la konprann ke ou ka suiv li, sé sa? Wi, sé sa. É landèmen maten, vin agrésé madanm a'w. Wi. Pa on istwa grav, sa. Di madanm an bétiz, tout biten. Atann, i agrésé vèbalman ou fizikman? Vèbalman. Vèbalman. Ke i kay pòté plent a jandarmri, paskè i ka twouvé sa inadmisib, i pran pè, i pa té pé rantré a kaz a'y, i pa dòmi tout lannuit. Donk nou, nou ay o rèktora, é fè menm biten ki pòté plent, an men kouran, kwa, anfèt, ou pé pa pozé plent, sé an men kouran ou pé pozé. Jandam-la menm twouvé sa ilaran, i mandé kijan madanm-lan fè di ke nou ka suiv li. Donk, li menm pa konprann ka sa vlé di, dè jis mété an men kouran. Nou avèti le rèktora. La, i pi fò, le rèktora aprézan ka fè nou konprann, kòm sé nou ki paran, ki vin kriyé yo pou sa ki rivé, rèktora ka di nou, anfèt, ke fò nou pasé si sa. Donk, sa mwen té enmen konprann, èske sé si té pwofésè-la dè métwopòl-la té pòté plent si madanm an mwen, èske sa té pasé menm jan-la? Alò, yo pran plent a'w ou pa? Non, rèktora di mwen, le rèktora di klèman, ce n'est pas grave, c'est une histoire sans suite. Ok, èske ou pòté plent la jandarmri? La gendarmerie a accepté de prendre juste une main courante, au cas où, si que. Mé atann. Yo pa pran plent. Èske la jandarmri ni dwa réfizé plent a'w? La, pa kont, pa sa, pa sa. Ében, fò rapwoché'w d'on kabiné jiridik ou d'on avoka. Paskè mi sé sa pwoblèm an nou. Article 1, nul n'est censé ignorer la loi. Wi, aw. Mi lè-la nou ka pri la, aw. Avan té ka fè konvwa, lè dépi ni on pwoblèm. Avan ka palé twòp. Dépi ni on pwoblèm, an ka kriyé avoka an mwen. Alè-la, an ni kabiné konsèy, an ni avoka a présyon, dépi ni on pwoblèm, paskè si sé mwen, yo pé raté mwen. Alò, tout moun-la ki fè fòt, kouté byen, an ka di'w. Tout moun-la ki fè fòt, tout moun-la ki maché a kontrésans, an pa ni tan a pèd ankò. Plent. Paskè fò an manjé lajan a yo. Paskè si sé mwen, Tchika, ki fè on fòt, yo pé padonné mwen. Yo ké fè manjé san pa ni, an pa ni lajan, mé yo ké fè fou mwen dèyè twou-la. Alò, alè-la, dépi on moun woulé a sans entèdi, dépi on moun fè on fo pa, an pa énèvé mwen ankò. Plent. Ében, sé jis sa. Alò, fò ransényé'w. Grav. Kouman? Ok? J'ai pas compris, non, j'ai mal entendu. Comment, qu'est-ce que tu as dit ? A di'w fò'w ransényé'w, fò'w ni avoka, mond-la nou ka viv la la. Sé sa, nou, Gwadloupéyen, nou pa administratif, nou pa enmen pòté plent. Nou ka pèd on pakèt lajan. Amériken-la, ni ti pwoblèm konsa. Plent, lajan, milyonè. An bizwen vin milyonè on lè. Alé la ka atann dé moun. Paskè ni dé moun ka konprann yo pé fè nenpòt kwa. Alé, sé sa ka atann. Yo ka pran foto a'w, yo ka pran non a'w, yo ka fè nenpòt biten avè sa. Yo bizwen sali'w, yo bizwen, ou konprann? Ah, sé fini. Alé la, plent, ti plent, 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 konsa. Ti madanm, avè sa ki rivé la, malérèz-la pa ni dwa vin chèché timoun a'y douvan lékòl-la, li. Fò i voyé on moun chèché'y. Ba di'w on biten, pon istwa pa trété san swit. Enben, dakò. Ay vwè avoka, ni on pakèt avoka. Pran bon avoka, en. Ni kabiné jiridik, adan lé méri osi, alè la. Ni sa yo ka kriyé dé sèvis jiridik. An pa sav ki méri ou ka, ki komin ou ka. Mé ni adan asirans, an ni sèvis jiridik, asirans, mwen sé kan pou bezwen palé dè sa. Enben, labank osi. Délè la ou ka pé bank, ou ni asirans, ou ni on sèvis jiridik gratui. N'hésitez pas, quand vous êtes en raison, à porter plainte. Cette histoire peut changer votre vie. Vous pouvez devenir millionnaire. Ça sert à rien de s'énerver, de faire de la violence. Ah là là, boug an mwen amériken. Dépi ni pwoblèm, plent, pwosé. Pwosé dèyè moun. Merci pour le conseil. Enben vwala, boudoum. Mé mèsi. Vwala. Pa fè rézo a zòt pasé pou tò, paskè ni moun ka konprann, yo pé pran imaj a'w, yo pé fè nenpòt biten, yo pé sali'w, yo pé, alé la, manman. Zòt pa vwè la dènyè fwa té ni dé avoka émisyon an mwen? Zòt pa swiv sa lòt fwa, té ni dé gwo avoka la? Zòt pa vwè émisyon an, té ni dé gwo avoka. An ja ni an Frans, en. Wi, paskè lè ou voyé on lèt ba yo, yo ka fè avoka dè pa, a New York, an bizwen avoka lè la. Sé pou yo ké vwè, yo koumansé vwè lé Hammer, Hammer, yo di, woy! Woy, yo, yo. Zòt pa vwè té ni dé gwo avoka lòt fwa la la? Sé avoka-la pou sa, dépi ou ni pwoblèm. Pwoblèm, difamasyon, oh la la. Bon, sé pou ou ka pé manjé, pandan ou ka manjé langous-la, ou ka sonjé sé lajan a yo, sa pi bon ankò. Ou ka manjé langous-la, mé ou ka sonjé sé lajan a yo. Ou konprann, non, lajan a yo. Pandan ou ka woulé bò gwo yann-lan, ou ka sonjé sé lajan a yo ki péyé'y. Ou konprann, non? Wè, ay, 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 ay. Manjé-la pi bon paskè ou sav ou fè yo péyé, paskè yo souzèstimé'w, yo pran'w pou on piti, yo pran'w, non, plent. Les juristes sont là pour ça, les avocats sont là pour ça, les cabinets conseils, les cabinets juridiques sont là pour ça. Voilà. On prend l'autre appel. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Sainte-Rose. Ok, le prénom? François. A té ja rèkonnèt ou, François. Kijan, nou ka kouté'w. Sa ka yé, sa ka yé. Wi. Ou ka palé avoka, ou ka mandé èskè nou ni dé vré avoka? A, ni avoka, wi. Ou sèten? A, ka di'w sa la, mwen ni yonn la, woy, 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 Pari. Ni avoka, a pa palé pou tout moun, en. An pé pa di tout moun bon. Paskè an tout koté, ni bon, ni pa bon. Mé ni dòt, ni dé twa ki bon. Mé ni dé avoka, ou ka gannyé dé pwosé, ou pa réyisi a ni on mèd. Non, mé fo pa ou pran dé avoka ki ja kowonpi. Fo pa ou pran dé avoka ki ja mouyé. Fo pa ou pran dé avoka ki ni entérè. Fo pran dé, an di'w sé New York pou pran avoka. New York, Paris, dé avoka ki déyò. Ni dé bon avoka isidan osi, en. Mé sé sa an ka di'w la, o. Ni dé zafè ou ka gannyé, dé moun ka gannyé isi, yo pa ni pon rézilta. Non, mé fo ou ni twa avoka. Fo yonn isidan, yonn an Frans, fo ou ni yonn réjyonal, yonn entènasyonal é yonn nasyonal. La, lè ou vini avè sa, dosyé a'w gwo. Mé fo an rézon, en. Si ou sav ou an tò, non, atann, kouté mwen. Selon afè-la, avoka-la pé di'w, gay sa, sa sé on afè kè nou kay gannyé, ou ké péyé mwen apré, ou ké ban mwen pousantaj a sa ou gannyé. Lè on avoka fò, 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 sé konsa i ka di'w. Paskè i sav i kay gannyé on pakèt lajan, i ké kouyonné'w osi, i ké pran on gwo pousantaj, en, mé ou pa ni pou péyé o dépa. Mé sé konsa sa ka fèt. Ou konprann, non? Si avoka-la ka fè sé on afè ou ké pé, i ké fè on gwo plédwari, sa ké bay piblisité, ké monté, ében, i ké, dépi, wè, mé si ou an tò, èskizé, ou pa pran avoka paskè ou pèd. Wi. Chika, Chika. Wi. Vas-y. An di'w sa. Mé ni on biten yo ka kriyé èd jidisyè. Lè ou pran konsa, ou pa ni pon rézilta konkrè avè sèten avoka. Non, ni sa ka rivé ba'w èksèpsyonèlman biten, mé ni on biten ka di, kouté sa, bon maché ka kouté chè, konnèt pawòl-lasa? Wi, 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 mé si ou pa ni lé mwayen dè fè otrèman. An dakò èvè'w, mé kouté sa, ni on pawòl, a pa mwen envanté'y, sé lé zansyen. Fo pa sòs-la kouté'w pli chè ki... Ou konprann ou pa? Wi, mé ban di'w sa, Chika. Vas-y. Zò ka palé di rasis. Mwen ka di Gwadloupéyen, koumansé pa onèt avè nou menm. É apré, nou pé palé di rasism. Sétadi, èspliké nou. Paske menm an Gwadloup, ant Gwadloupéyen menm ni rasism. Ah, François, la ou choké an bobo, la. La ou choké an bobo. Ou pati pou ba moun vérité, oswè-la nou ka kouté'w. Ant Gwadloupéyen menm ni rasism, sa ka konstaté. Sétadi, èske ou pé dévlopé sa, kwa, tèz a'w? Èske ou pé dévlopé agiman a'w, François? An ka gadé sèten mis nou ka éli an Gwadloup. Koté tèlman biten apré, i pa réprézantatif di Gwadloupéyen. Mé kay Gwadloupéyen, ofèt? Sé sa mwen ka pozé la kèsyon. Bon, an kay ba'w an définisyon senp. An Gwadloupéyen, sé an moun ki enmé Gwadloup. Sa sé tan mwen, ça n'engage que moi. An Gwadloupéyen ou an Gwadloupéyèn, sé an moun ki enmé Gwadloup. Sa sé définisyon an mwen. Aba, èske ou dakò avè sa ou pa? Wi, mé, Non, wi ou non? Chika. Wi. Mwen di'w sa. Ou ni lenprésyon étranjé-la pli gwadloupéyen ki nou. Mé lafanmi, pa ni étranjé, an pa enmé tèm-lasa. Nou sé les habitants du monde. Le monde est devenu, an kay rèprann an gran èksprésyon an animatè kè an enmé onlo, sé an animatè matinikè, sé an gran animatè Radio France, an Frans, é sé an responsab de télé qui s'appelle monsieur Jean-François Saint-Louis. Samedi, on parlait, ou vendredi, il me disait : « Chika, le monde est devenu un grand village. Pourquoi les gens font la différence de race ? Le monde est devenu un grand village. » Paske gadé, Covid-la pa ni konbin a koulè an nou, en. Covid-la, i la pou tout moun. Chika. Wi. Mwen di'w sa. Ou ni lenprésyon moun sòti ayè, lè yo véki sèten nonb lanné an péyi-la, yo pli gwadloupéyen ki gwadloupéyen menm. Sé sa an vlé fè'w konprann. An konprann. En? An ka konprann pwennvi a'w, en. Lè ou ka gadé kantité zòdi yo ka fouté toupatou, yo ka salopté, en? Wi. É ka i ka fè sa? Yo ka mèt sa si do a étranjé, mé sé yo menm ki ka fè sa. Wi, wi, ou pati pou vréyé, ou ka fè vérité tonbé kon kann ou la, François. Lè ou adan fanmi, té ni yonn sòti pli klè, pli klè. Yo té ka kréyé on sakré amalgam ant sila yo té pli klè la, sòti pli nwa la. Sé pou sa an ka di'w fò nou onèt avè nou menm, avan nou palé di rasism. Sé vré. San konté lézòt ètni nou ni an Gwadloup. En? Sétadi, nou ka kouté, ou ka va au fond de tes pensées, François. Non, mé an pa anvi, lè mwen ka palé, si dé moun ka konprann sa an vlé di, yo ké konprann, mé an pa anvi antré twòp dan lé détay. Dakò. Ou vlé pa rantré an fon a zozo a pwoblèm-la, ou konprann? Mé yo konnèt. Dakò. Ében, François, nou ka rèmèsyé'w, yo ka fè an sign émisyon-an tèminé. Mèsi d'apèl a'w. OK? Mèsi. Boudoum. Alò, sé vré, en, sa François té ka di, é an kay fini émisyon-la pa sa, sé kè nou ni an grav pwoblèm an Gwadloup osi, antrè nou menm an nou, èvè frè an nou. Sa pa posib k'an 2021, nou ka fè ladiférans déja antrè nou lézil, les frères et sœurs des îles, antrè Gwadloupéyen, antrè Matinitjé, antrè Gwiyanè, antrè Dominiken, Dominiken, Ayisyen. Non, frè, nou pé pa fè sa ankò paskè nou konnèt istwa an nou alè-la. Nou sòti menm koté-la, menm kalabato-la. Paskè sé vré kè ni an rasism an Gwadloup. An ko, ou vwè, an pé di non, sa ka touché mwen. Kominitarism. Twòp divizyon ka fèt antrè lé pèp de la Karayib, antrè nou Antiyé. Nou vlé pa vwè yo, poukwa? Sé frè é sè an nou. 10 an ka éséyé fè pasé an mésaj, we are one. Nou sé an sèl pèp. Ki Gwadloupéyen, ki Matinitjé, ki Gwiyanè, ki Dominiken, ki Dominiken, ki Ayisyen. All Caribbean people. We are one people. We have the same story. Tout Caribbean, tout le peuple de la Caraïbe, nous sommes le seul peuple. Nous avons la même histoire. Twòp divizyon antrè Nwa, Zendyen, et cetera, et cetera. Sé lavérité. Ni on rasism menm ki ja pati dépi la. Alò, lè yo ka vwè kè nou ka déchiré nou, sé nòmal osi kè yo ka anvi fè nenpòt biten. Paskè yo ka di, regardez, ils se détruisent ensemble là. Diviser pour régner, c'est ça. C'est ça exactement. Ni on lòt ankò, Biten ki ka fèt, diskriminasyon dè klas sosyal. Ant menm jan dè koulè. Paskè yo ni tibren lajan, yo ka koumansé ka di, oh là là, c'est qui, oh là là. Poutan zò fanmi, zò kouzen, zò frè, zò sè. Oh là là, non, nous, hein, oh non, nous, on est dans le villa et tout, dans notre gros 4x4, notre yacht, oh là là. Mais c'est qui ces gens ? Nou lévé an menm biten-la, nou lévé an menm kawtyé-la. An vré, ou té ka mèt ti kilòt a'w lendi, mawdi, mèkrèdi, jédi, vandrèdi, sanmdi. É paskè mentnan, ou trapé on ti réyisit sosyal, ou ka konprann kè nou lé pa parèy. Sé fòt an nou. Paskè on fwa on Gwadloupéyen ni on tibren lajan, i ka vin kouyon. I ka vin ololo, ololo, ou, ki biten. Nou té ka ay an fontèn-la chèché dlo an menm tan. Nou té ka ay jété so a kaka an menm tan. Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. An té ka vwè'w ka bengné an fontèn-la an menm tan ki mwen. Nou té ka bengné ti tiyo jòn an nou, é ti basin blé an nou. Ou ka sonjé sa? Mi sa ki té pisin an nou. An ti basin blé. Ében, nou té ka mèt dlo, nou té kontan. Mé mi sé sa. Dépi Gwadloupéyen-la, on ti a ni lajan, oh là là, c'est qui ces gens, c'est qui, arrêtez. On est à la télé, je dis pas plus. Bien des fois, c'est connu intimement. Voilà. Mwen byen plasé pou sa. Paskè ni dé moun, paskè yo ka vwè'w ka pòté on lòks. A ben non, yo ka klasé'w. Ouh, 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 ouh. C'est quoi ? Comment on appelle ça ? Diskriminasyon. Paskè ou ka pòté on nati dread. Yo ka pwenté'w di dwa. Yo ka trété'w dè dwogé. Yo ka trété'w dè dilè. Yo ka trété'w dè délenkan. Yo ka trété'w tout. Yo pa konnèt vi a'w. Yo pa konnèt ka ou ka fè an vi a'w, ayen. Mé paskè ou ka pòté on nati dread, yo ka diskriminé'w. Sa ka fèt a kaz an nou osi. Alors qu'il y a toutes sortes de discriminations, on voit qu'on n'est pas un peuple uni. C'est ça le gros problème aussi dans le pays. Bon, arété ba moun vérité, paskè apré sa, lè an ka ba moun plen vérité, yo ka kòlè. Mé zò ka oubliyé, blika oubliké, gili gili, chatouyé yo. Fò an chatouyé zòt délè, wi, sé paskè an enmé zòt. Pou zòt pé, oké, la. Ouvè lèspri a zòt, réfléchi. Réfléchi, tibwen. Réfléchi. Sonjé. Kijan zòt lévé? Kijan zòt grandi? Kijan zòt té piti? Sonjé péyi-la. On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Rendez-vous demain, même heure, même antenne, sur notre chaîne préférée, adorée, Canal 10 Télévision. Annou ay! Yes. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.